Mandala ngoxolisa mhlobo bevama ndifike earlier than this. Ndikunikela xesha lakho. Ndicela umoyingcwele, ndicela kuwe, haleluya. Akeshayela lesikolo lokholeki sisibamba. Ummelwane lo okumile nje isandla sakho. Kungathi kanti uletha aba-42. Abantu namhlanje kuthi kanti ayisenguye. Kanti sokuletha aba-42. Uzomana notonke akancomi ezasimosha masinkosi yami asana abancomeleyo ngokuba ngapha kwemike apha kwemask okwazi ukubona umuntu okulenze kuyo ashaya isandla kumwekela kakhulu ingane Jesus singatela kashe kodwa bami ndiyasithoba kakhulu ngoba ugobe encane kwindawo yaseIdutywa ngiyaqala ukuhlonishwa ngale ndlela ndindimnje odala balendawo ukuthi bazobasikelela kuthi indwendwe ziyabuka kodwa andodwendwe ncam apha ekhaya, haleluya. Omama bakhoyo apha from various churches ndiyazithoba kuni, ndingumntwana kaThixo, ndisilisiwe, sendisekumkanini ke mna, sendiphila kubo, haleluya. Nkosi ngimanisikelele. Ndingathanda umuntu onako hleze othanda uba ayifumane imessage kwi-cellphone yakhe angayisondeza apha kuba ndirhala nje ndithethe hleze ezinye izinto ezingaqhelekanga kakhulu, haleluya. Mani zasengolhlobo apha eDutywa ndize ndingazi ukuba exactly ndizokwenza ntoni, but I knew that uThixo undifuna eDutywa, amen. Bendingazi ncakasana ukuba ndizokwenza ntoni apha, but I'm clear now uba yintoni efuna nguThixo eAyidutywa. Izolo ndithethe kakhulu nge-fivefold ministry. Ndibonisa ukuba kwi-fivefold ministry equka i-office yabapostile esibeka kubhonsi, eyabaprofeti, eyabavangeli, eyabelusi, neyabafundisi, teachers. Ayikho ebaluleke kwegqitha enye. Kwizipho zikamoyingcwele kwi-Vangeli chapter 12 ezibekweyo pha asikho isipho esingaphezu kwesinye ngokubaluleka. Then ngathi ke ngoku wonke umuntu ongumKristu omamukele nyani uKristu o-anointed, ogcotyiwe, onogcobo, then ke ngoku xa siya kwi-execution of the anointing kusebenza ii-levels, haleluya. Xa siya kwi-execution of the anointing, the anointing is the same, but because of the execution yayo kuzawusebenza i-level. Then andihlaleli ke umuntu olapha eDutywa ibe ngathi mna ndize nge-anointing ebhetele kunekamfundisi uNyathela, kunekamfundisi ubani olapha eDutywa, but ukuze sisebenze sibanye ndizothetha ngam okomzuzwana soba ndikwazi ukuzibeka uba why ndize eDutywa, kutheni kungezanga ubani kwezamna kwi-apostleship endikuyo. Mani bangcone andiboast, nirhani ndiveze nikumoya kaThixo. Uthixo uyisebenzisa kwi-gift endicinga uba abantu abaninzi bawubhithe uba uke umuntu aphiwe zonke na, haleluya. Andigabisi, andiziphakamisi, ndinqwenela uba amaKristu andive ngohlobo endithetha ngalo. uThixo ukunika i-office engqamene nawe akubabale ngezinye. Then you must know your office. Uzazi ne-office obabalwa kuzo uThixo. E.g., abantu abaninzi they regard me as a prophet.
ndibe ndizazi uba mna ngokwe-office I am not a prophet, kodwa ndiyangena kwa-prophetic office ngamaxesha ekudinga loba ndenze oko. For instance, ngomso ndiyagoduka ndiyawunebuyela nee-handouts of his prophet esimuva iSouth Africa yonke. Maybe some of you will be ashamed ukuba kanti izinto ezininzi ezingaka besingazazi zatyhilwa way back in the year 2017. But some of you bazozothuka xa kusele only 1 year, because there's a prophecy of 7 years uThixo awathi manisidlulise for our country, South Africa, as well as his church. Ngenxa yokudileya kwezinto zikaThixo, ngenxa yokubanjwa kwezinto zikaThixo zingafile ebantwini kwangoko, I'm very sorry if Idutywa you will be hearing this for the first time, because most of the 6th year yeminyaka esixhenxe iqhubeka lento, kodwa ke akunamsebenzi befuna uThixo sive ngexesha. Makubona oko uThixo wayithetha ngendlela ezisibhozo usathetha ngazo even today. Njengoba ndi-mention as prophet, yenye yendlela uThixo asathetha ngayo nanamhlanje. Uyathetha uThixo ngesiprofeta, uyathetha uThixo nge-tongues and interpretation. That is why sizithanda xa ilwimi zitolikwa, siva the gist yokuthetha kwakhe. Usathetha bangcwele uThixo nge-tongues and interpretation even today. Bawukhumbula abantu in the book of 1 Kings chapter 19 from verse 19 from verse 10 with 9. Ukuba uEliya uke wathi ezifihlile wava ivoice kaThixo wathi uThixo phuma. Kwenzekile wavuthuza umoya omninzi, akabikho uThixo apho. Kwalandela inyikima, akabikho uThixo nakuyo. Kwenza umlilo, akabikho uThixo nakuwo. Ekugqibeleni wathetha in a still small voice. Usathetha ke nakuthi nakwelibandla ngaso still small voice. Uyathetha uThixo nge-audible voice, ilizwi elivakalayo uduphunguze. Ke wathetha ngo-2004 ngomhla we-17 kuNovember ngo-1 o'clock ndikwaDr. Mbambisa phakathi kwabantu abaninzi, wathi okuqalwe nguThixo akunawugqitywa. Watsho waphinda ndibuza ebantwini, nivile ndithetha? But I want to awuphambana fawandiyaphambana. Wathetha kum nge-audible voice, okuqalwe nguThixo akunawugqitywa muntu. Wake wathetha kum uThixo ngelizwi endikhuphe emayezeni xa ndigqiba kusindiswa. Wathi lahliyeza, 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 umthandazo, umthandazo, umthandazo.
chazindlebe zami. Since then kwaphela ukulaqaza ndikhangela abantu abanconywayo ndazi bamna noma bayaya abantu emayezini kodwa ndalifa izwi kwezami indlebe lesithi wena not you okwakho umthandazo unamandla siyawuhlabelela umthandazo kodwa ngingabuzwa nje una loyini kodwa into elizoyivusa ebesele ikhuntile khona lefuka idutywa into lelonto ndinesiguqo sam akuvuka uthandaza xa ngaba igrosa yehlile nomthandazo yehla xa usiva izithonga zevangeli zikubambile nomthandazo uyehla kodwa ithi ingoma noba indlini ezingoma zonke zintshumayelo apha emthandazweni kuba ikhona into enento nomthandazo apha eDutywa ozovuswa. Hallelujah. Belisatela nge-audible voice. Ubesathetha ke phaya endulo nange angels thethe ngezilosi. Awusibakudala abantu ababonayo bazibona ingelosi. Amen. Ayizange yaphela i-crusade yethu singafikanga. Amen. Apho sivela khona sisezilalini. Tezafika abana besikolo behlelwa ngamandla. Bathi sikole mabhabhatana mhlophe tata.
Hallelujah. That it don't worry ngabasekhaya. Sebefikile. Hallelujah. You know, lixesha abangcwele bami sizazi ngelosi. And ngexesha kunje uThixo yabona we need an extra power. Sizowenza an extra power. Ibandla lihlaselekile. Ungothuki xa ubona kwakho amadoda amhlophe aphethe isabelo. Uhamurate. And that is so much when I speak what I know. I love the angels. Ngeke ngikhathe ngengelosi. Bangale emizini yethu. Kuba ngahlala angels. Kumele ba kwi-entrance yakwakho xa ungumphumi Nkosi. Uqala wena bengumphumi Nkosi. Uhlaselwe. Then uThixo abona xa umntana wami ehlaselwe ngale ndlela ake ndizise umkhosi zinyakase kwakhe. Hayi aqali zona. Uqala wena wenze action. Abone isidingo uThixo. Thoba ama-angels. Andiphayisi abantwana ndihambe nabo kakhulu. Ngambalisela lo laqala ukuhamba ivangeli ngo-2007 wasifuna ngo-2010 to 9 ngenxa yokuxakeka abangcwele bengekho abavangeli. I will drive a long distance ndifumane imini yonke ndidiniwe ndifike ingelosi ithatha isiti thatha isiti ndiyabingelende nabantwana lo ke bekwazi ukubona udala unele to akukho try imposa uta hey kanjani xa ufuna emile uyebo kodwa le zisekhona ingelosi ezake zagala ipetrol oda lobhengu udilini afike egarage ule zehle kuba bamhlobo abasho umlomfo agalele ipetrol khuphe imali mandela mhlobo ule umfo wapho akazazi kulela ngengomso uza kula garage athi lo mfo ekhali bathatha babini abahle ayibintuze lezimhlophe behlekele moto yami bakhala ipetrol wada ibisegelos lebazalwane akuyonsuku. You know u-antichrist okhoyo uqulewa liganga but kunento angayaziyo efihlelwe thina kodwa now is the time for the exposure of the gospel ezawudlelisa apha Idutywa seyifikile. Usathetha ke nange-visions uThixo ngemibona hayi usathetha uyathetha uThixo ngamaphupha dreams athethe nge-impression upon man's spirit in your heart athethiwanga uba ngabe umoya wakho ready. That's why I'm preaching like never before. Inkonzo yenkambuko. Amen. Uze u-inner man uthi nomuphi athethe. I'm preaching inkonzo ye-repentance, ye-confession like never before. And uba ngaba umuntu ongumKristu onyanisekile kuye alikho ixesha elidinga inkonzo
yenhlambuluko njengeli. The church is under siege. The church is under siege. Iathekwe kakhulu. Ubani nobani uzawusina ngokuhlala esihlambulula. Igazi likaYesu Kristu bangcwele sithule ngalo, sashumela ngalo, without implementing it in our day-to-day living. Hallelujah. You know, uThixo ukayeka uSathana jabalaza. Amen. Esazi bazombamba phi ekhoneni. Bantwana sizophatha uSathana Idutywa, nothing else. Iyona sizela besothi sizophatha abantu. Udlale too much ngabantwana bakaThixo uSathana. Kumele baazive ipunches. Izolo enzakala nxa uThixo usathetha ngendlela zisiphozo benesichaza. Usathetha futhi uzawuthetha. Ndithi lebantwana akathethi kuthi sodwa, uthetha kuye wonke umntwana wakhe. Uzawuthetha uThixo. Futhi ndizoyivala le tete ethethe uThixo wathi omnye wenu akakwazi ukuzibamba. Wahambe sithi khanye phaya kulaa holo. Uthixo usathetha. Sizongapha abantu uyabona ndakunyathela. Kuba abantu abavileyo bazothi ngendlela esibhozo uThixo uyathetha. Neyakho ke kwezandla zesibhozo uzawuthetha. Ndishapha kuni abanye abazolala tonight ethetha kuba yena usathetha. Hayi bangwana uthixo utheni usathetha. Masimcele njengala nkonzo yenhlambuluko uzawuthetha. Uma nje inhlambuluko uyaqoqoza. Siyama akhona. No, ndingashumayeli abazali bami, ndingancokola nje. Kodwa maybe ngoba yami ukhona abantu abangathi bendishumayela. Ndingancokola nje mna. Kodwa bathi abathi kushunyayela. Ndiphinde nje lebe ndiqalile. Bazali bami, kunabantu ekuthiwa ngama-intercessors endithi mangiqale ngawo kwi-fivefold ministry. Andike ndive mntu othetha ngama-intercessors kwi-fivefold ministry. Awabhalwanga in the book of Ephesians chapter 4 verse 11 apho i-fivefold ministry kuthethwa ngayo, kodwa akhona. Nanga ke umuntu oyi-intercessor apha andincede. Ndifuna uqala ngawo ama-intercessor kuba mkhulu umsebenzi ozozwa ngama-intercessor after this revival. Eyokuqala, in between the office of umpostile non-prophet, there's a gap. Between the office kabapostile nabaprophet, there's a gap. Between le mime yonke, there's a gap. Each gap ivalwa ngama-intercessors. Uba uthi isandla sakho and ungawafaki only kwezi ndawo uzibonayo. Ubhotsi uxhawe ngawo, between ubhotsi ngawo nokucicana at the end ngawo, but kungelishwa into eyenza i-intercession in the city njengasemphatha. I told them that bazalwana, you can pray, you can intercede, but kunento endicinga uba makanijikilele uThixo. Ama-intercessor
badila nemimoya enzima kakhulu endapha ibethisa ifamily zabo. Most yabantu abangama-intercessor ingakumbi in the city, i-target yabo bantu is in their families. It's either if utshadile ubethwe umyeni wakho, if uyindoda ubethwe ngenkosikazi yakho, ubethwe ngabantwana, ubethwe financially. Why the intercessor ibethwa ngolo hlobo? David knows once umuntu abetheke kakhulu, i-prayer life yakhe iyakondemeka. Because once i-prayer life yakho iphakame uyingozi emkhathini, the only thing the devil does ukukhomita ngezinto ozawuthi ingqondo yakho ihlale isiconfine kuso, so that lento ebanga ubethwe uyeke yona ukuthandaza. Then spiritual maturity, nas, the more, let's say, you start something, once you start this thing, ubethwe. Zibuzwa ngoko kungabethwa ungenzi lento bethwe. Uphele wakwenza lento ubethwe, which means yiyo umbambe phi ekonsini yiyo ke le. Uma ungahlala kulento no before ndidlule qale umcela uThixo kongathi kanti ubethwa ngokugwenxa. Ebantwana whenever ubethwa sovuma ubethwa ungaqondanga uba ayibobugwenxa na. Bethwa if ubethwela uThixo, bethwa nqashwa. Uma ngaba unqashelwa lento ufaithful, mama bengathi bebeyitele kongezwe inamba kuwe wedwa baze ne-100 hlala kulento. Jonga naye izamove yabona umjolo ayikhangela desomzala bantwana akenze ngohlobanisa ngayo uka awuvaphe enhloko akuba awushuku alimanifebile awushuku silencane ke ngabantwana kumshado akuswele impumlo emsebenzini umsebenzi lo umlomo lebandle ehlele ngezansi awuthi phansi sefane sizese kodwa mavikani babetole uzothwini mhla wathi wafika yo soza yeke and uzobhlalane kuloo ndawo simqhelile kudala simkhangela ngengxaki zonke sithe sayifumani wepoint yakhe hlalane kuyo. Jonga just nje into moyenza wena sunyamezela kanti sesihleko ubugwegwe sisolo check that only once you find that people ndizi kodwa ndavuma sonke isono ndazihlambulula ndacela inguquko but still usahlele edolweni yithi yiba ngaphi yaqina kona mthombo isho enemy
yiba ngathi uyaqina ulodolo awudishushu bese udifisa kamnandi forward never backward never igwala kulonini yini le bazalwane usibonile ushumisa nje kancane uthi ahlala lapha andazi nabantu nizoyithatha lezoyithetha nizoyithatha na oyithatha ayithatha ongayithatha yiyeke cause yashiyashiyana ndithemba xa nizobenthethe nje yandamba ukuthetha ngomthetho angenazinto endazicelayo ndikena manje ukuthela ngam zaba okay uyageyina ndinanto endazicela abangcwele mna eyokuqala into endayicelayo ndathi Thixo khawundibabale undiphe ukunyamezela into enganyamezelekiyo Thixo khawundibabale khawundiphe unyamezele ndinyamezele into engenakunyamezelwa ngumntu wenyama negazi njengomntu wenyama negazi kodwa wena khawundibabale into umuntu apha kuplanet Earth angenakunyamezela khawundibabale ngayo ngowani lo unyamezela. Number 2, but ingqondo yam okay ndawunyamezela for how long yena sinyamezela sekwamba ukuthi kodwa kubene kuni nelomya ndithatha ngayo kuni ndithatha ngayo hayi phela 10 years ndithatha umyeni qa kuba ngabe ngasayeke ndiya divorce kule yam yo fellowship then kulento ukuthi ndinyamezele until when ndayamhlo alithi ndinike impatience waiting patiently ndinike ukulinda ngomonde ukwenza ba ndingasenyamezele kakhulu sawuzophumelela ukuyumva into nezamnceda ifuthi ekunyamezela kwakho Thixo ndakhulwa nguwe ndiphe ukulinda ngomonde usebunzimeni and once by duration yabo ithi but waiting patiently if ivela kuThixo. God bless you. God bless you, my son. Then number 3 novela ngama ngidela ngama andizonyamezela ndilinde patiently kuzodingeka into engandenza ndikwazi ukunyamezela ndilinde patiently athi ingqondo yam lokho ndacela kuye the so-called unwavering faith and that's not just ordinary faith, unwavering faith ukholo olungaguqukiyo izimo zinjani kodwa ungagunqi elukholweni. Yesithathu nathi xa ndinolukholo intona ngalo maintainer ke because I need something to maintain this one of faith. What is it? Attitude. Count babane knowledge and the understanding of whatever that I'm supposed to know. Ndingazi yonke into le kodwa emele waziwa ndim ingabiphosi. Nizinto engayaziyo kodwa kumele ba ndiyayazi Thixo. Every fashion yam, every ndlela yam, nabizela kanjani mandiyifumane. Okokuqala nathi ndimbonile umuntu eBhayibhelini enabulumko ekuthiwa nguSolomon
but ebulumkweni bakhe ndibona kwenzeka ububi. Ikingdom yaqhawuka phakathi ngenxa yakhe. Ngosuka athathe amakhosikazi enhlanga amulise uThixo waso. Wayeka uThixo. Kanti ke Thixo ubulumko bona ndiyabufuna kodwa andibufuni obu kaSolomon. Ayi bona ubulumko ndiyabufuna kodwa yabona obu kaSolomon andibufuni. Ndifuna mandicela ukubana obukamoyingcwele ubulumko bukamoyingcwele kodwa moyingcwele ubulumko bakhe burayithi kodwa ikhona le ngathi ngapha wabo ndathi Thixo ndibabale ngobulumko bamandla kamoya oyingcwele. Because there's a difference between the presence of the Holy Spirit and his power. Mkhulu mahluko xa umoya ingcwele khona uyavakala umoya ingcwele khona phezulu kodwa kwakufika amandla kamoya. Yazi idemons ziyapractice hambani uyapractice umoya ingcwele nikwazi ukuhamba phakathi kwabo benomoya ingcwele. Zinyala sekawe nabantu besidemons sitrain umoya ingcwele asithenanga ngaye sithele ukunyamezela xa abantu benomoya ingcwele. Iyazuma intambo sayiphelele yonke nyamezela only 6 hours umoya ingcwele khona bazohamba abantu kodwa kwakufika amandla wakhe. Zindaba seza was in the form of fire. That is Thixo, bless me, grant me the wisdom of the power of the Holy Spirit. I benthetha uthiwa umbengo uyasikelwana ngawo. In case now haleluya Thixo ndifuna uhamba ngalamandla ehamba ngawo la ndoda andithwalanga abazalwane akho nethemba futhi ke bangcwele ndikulo oya athi in terms of imali andixoke ndishuko ingcwele mamela noma ungabeka ama-billions apha kuthiwe madichoose between the billions and the anointing. You take the anointing of the Holy Ghost in me. You have destroyed my life. I am nothing without the power of the Holy Spirit. Send the Hamba imali zingekho kuba ukubena wamandla athi Thixo it's not yet time. Asinawo amandla kamoya ingcwele athumele ebhankini ayontshontsha. Asinalo hlobo loba iyaya le nto ebhankini ubona imali transformulate. Hayi andifuni loo hlobo lokutsotsa ibhanki ufumane mna ayirada ndibe ngaphandi nawo la mandla. Ndihambe phakathi kwabatshayisayo batshayisa ngezibonakalayo kodwa ndisahamba ngaphakathi ndinengabonwayo i-original uMadikiza. Fana nabo
no park. No park, and that's how it is. One about the no park. But live the power of the Holy Ghost. And that is the reason I sing and I shout for Jesus. Jesus can die. And that is the reason. And that is the reason. And that is the reason. They are turned to Lord. This one. This is the Idutywa about. I'm Iha. India must have been a Iha. I must have been a Amatiana Tan Iha. Nay, for the ministry in the public. This is one on the eight on Joseph. I will sing a name about Bateta Namnaj. And my one of the matter of Vile. Hey, the Fico. And that's all power the ones. The one on Tondas. Gratitude. Make me unique. Ndingakhaleli okufana nomzana nobani. Banda ulahle yam. Ndiphaphe nophoya. That's it. I want anointing. Ukhona umntana wam endinizwe ngabe evangeli nexesha. Dive ngoluthatha ubhengu. Utheni bezase kwabantu abanjena lomntu. Dive ngoluthatha ungidani man. Utheni lanto liseyo history ne past tense. Dive ngoluthatha uchiliza. Mapha abantu abanje. Dive ngoluthatha uduma. Aya abantu abanje. Bazalwane. Before I preach, can I take the anointing from Israel to this hall? Ndivumeleni ndikendithathe uqobo ndilithathe from Bethlehem kwa-Israel ndilibeke apha kule ndlu ngoku. Ndize na umnombo kaKristu wonke use-Asia, use-Middle East,
priest useBethlehem eJerusalem kulapho bamitha umfazi. Ikhala yengokulethi yami inded umuntu o-analytic. Ndiyabuza njengoba kwaJuda intombi ngama-virgin zonke. Intombi yayithini yakhethwa uThixo nabantu abakhethayo. Ingaba xa uzozalwa uYesu kwakukhangelwa umuntu onjani? Kulapho ke ndatrace ngomoya. Kwakungasafunwa virgin. They were virgins. Kwakufunwa virgin plus. Ndihamba nami njengangoku akusafunwa maKristu nje kufuna amaKristu plus. There were virgins. Almost every woman engatshatanga was a virgin. But why kwachuzwa uSara? Andilanda uSara kwase ungasafuna virgin. Kwakufuna ivirgin enenhliziyo kaThixo. Ibenzana ukuba ibe nguye uMaria ozalwe uYesu. Babebaninzi abantu in as far as the virginity is concerned. Abengazalwa through uKristu but kwakhangelwa inhliziyo. Ikhona lento endiyithethayo kwibandla lanamhlanje. Bangcwele ningadibana ebandleni nibale i-membership liphelile ixesha le-membership kukhangelwa oMaria, not just because they are virgins. Kukhangelwa oMaria with plus. That plus is the heart of God. Kukhona into engavuka xa nokuyilanda inhliziyo. Mandiyeke hleza iyasimoshelela entshumayelo nakusangena. But xa nokuzilanda inhliziyo ikhona into ezakwenzeka. Kukhona into eqanileyo pertaining the issue of the heart and the church. Mandilande amenti ndiyekele. Uzalwa ngokomuntu enguThixo. Kufuneka kwakuzama indlela. In other words, uThixo tried wonke amacebo okuba umuntu aphile ngomthetho akwazi ukoyisa utshaba. Uzame throughout uSathane icebo likaThixo ukulonakalisa. Wacinga lendlela makuzama uThixo azoba njengathi emhlabeni owani. Kwafuneka eze ngongathi ngumuntu. uThixo eze konto ngumuntu. Wazalwa kwaqhawulwa the umbilical cord njengomuntu wonke. Khona umntwana ongazalile, umntwana ongazalile zabona isa khona utata belekata we light with them. Yabantu wale uke uyicinge nyani ke sisathi shuka into yokuba ngexesha uMaria wayimithi uThixo. Ike ifike kuwe into yokuba ngexesha akhupha ibele kuphuma ubisi umuntu wayencanisa uThixo. Ukuyicinga abantu ngexesha uYesu engathi ngumntwana enguThixo but kwezona thina ingathi wayengumuntu enguThixo. Akhuphe inapkin uThixo ethuwile uxolo bagcola ndithuke because uYesu wayesenyameni uba umuntu yathuka wathuka uYesu. Yabona ke mna ke mnamuntu onjengam mnabangcwele I believe la inepi kaYesu yayingathathwa iswe esibhedlela baphile bonke ngethuba.
Believe me, Bangwani, if one of them had faith, athathe inapkin, inapkin enethiwa kaYesu, isibhedlele, bamana bonke abagulayo banikezelane ngale napkin ngebaphila bonke. You don't know how powerful was this child. This umbilo kaKristu. Umbilo ordinary sweat. What about into emnandi manje? Enivumba, elimnandi. That's man. Oh no, I want you. Okay. One. Xa uzalwa masibakho into eziphumayo sesizibali sikhona amadoda apho thina basithi mana nebazala khona amadoda apho xa uzalayo bakho into eziphumayo saphuma emhlabeni kolbeso zawele emhlabeni esizitho waba Israel kolbeso abavuma uhlema abavuma zawele emhlabeni waphi aba Israel yilungene lento yabantu abalwa noIsrael. Lungena ujoyina whoever fights Israel. Apha emhlabeni sulwa noIsrael. Igazi likaThixo namanzi aphumayo xa uzalwa umntwana ayikho enye indawo elaphuma nako ku-Israel. Lamanzi elagazi lisathetha today. Never fight Israel. You want to win that battle. Mamela ke bangcwele ithini enkosi masithi enkosi Herode masitsho sonke siyabulela Herode utheni Herode bakho ubalwa kangaka kutheni lo Herode bakho utheni ngafundanga uDavid elekonchaba enongobo uthani indise nesandla sama kokunkani others fed. Don't kill your soul. Kill soul destroys, kills himself by his hands. Don't retaliate. So be there. So be there. Mere sound. Agreement. Ministries zabanye abantu zibethwe iretaliation, abantu bayaziphindezela kanti lo muntu kuzomiswa into ngaye. Imama ngathi ukuthi lo fanele zamsebenzise nje nothi ubusaba khona incindi angeke akusebenzise uThixo kakhulu. Komnye ngumsila, komnye nothungo, komnye ngumona, omnye ngamnaqolo. There are many unencindi bagcwele angeke uThixo akunike into yakhe isekuwe. There's umzekelo ngethungo lencindi. Abantu lokho uyalibhekisa ulicikile kuphana umhlobo. Uphinde still uphumile. Uphinde uliphinde solivisa ngoba egqibeleni kodwa uphumile. Till lide libe mhlophe kungaphumi kwakhe ulivuthele oba nomoya siyambela. It's when God starts using umntwana wakhe. Akukho kubuhlungu eyogqithela xesha lokucudiswa kukhushwa laa ncindi ezawulimaza umsebenzi kaThixo.
imagise ngimaphambi kwenu kuthiwa nesispeaker kodwa kusekhona ulutho phakathi nendawo entshumayelo luvele kulimala abantu abaninzi kuba andigqitywanga ndikhutshwe ndisenejusi yomntu abazalwane ave bezithathe lezi ngo-quick fit izikhamu iziget come light yini bazalwane awucudiswa awuzucudiswa ngebhokwe awucudiswa ngegusha awucudiswa ngenkomo ucudiswa ngolumthembile kwakhiwa wena kusetyenziswa yena phaba msenge ibhokwe zikudle ndithi phaba msenge ibhokwe zikudle hey xa sowugqekile yo xa sowugqekile uve abantu abangeni thixo ingasaxa ithethanga yethu kwaye kunjalo kususwa yonke laa ncindi xa sekususwa laa ncindi man of God isixeko singathetha ngawe idutywa yonke idutywa yonke because awusenayo laa nto yabantu kuthetha abantu awusamameli kuthetha abantu yakhushwa yonke laa ncindi eyenza uba xa bethetha waphendula kube wayesekumthembile obumthembile Jew nobani na nobani ingangu ushosho manje ayaye uyena kanye uthi uthisa yabona akumnandi xa sekukhushwe wonke amaphephelezi yasabanye abantu bevuthiwa ngefavor kaThixo that man is favored by God. No one gets a favor kaThixo erelaxile. Ifavor kaThixo is like an honorary degree. Kothi kanti uhamba nje ujonge ukuthi hayi sibonile yabo yakho na certificate. Ifavor ayizila but one has to work hard. And they will wait. Uyelode wenze ntoni uphithikeze umntwana kanti uzese ugcobo ukuthi kwicontinents zonke if you believe that Jesus is God zangalibeke ukuthi ngenyama zangalibeke Australia zangalibeke America zangalibeke Antarctica it's only Asia and Africa mamela ke bantu ne dia ndizedingo yaketana bona nje qha ndiyatry ndizapho kodwa ndiyatry ndizapho after this preaching I don't expect them to also in Nigeria ayofuna uxolo after this preaching andilindele umuntu ozothi kune man of God esenzanini niphume ngemoto apha ulekozanini uyafuna into eshiya begcuba kuba ningayazi bayithiswa kanjani uzuyifumana
ayizitrace kodwa uvuka uthabathe umntwana nonina usabele eAfrika kanti ifikile Edutywa from Egypt asibonanga inyewe oli kwintshebe zika-Aaron yehlile njenge oli isihla ezindeveni ayonyukanga ithi yehlile from Egypt yehlile noma yehle kanjani idlule eNigeria. Egypt uFaro wakhonza the water spirits yemkuyanoyithi eNigeria one thing endiyaziyo kwangena uthanda imali kakhulu yehle anathi ubheni uyaqala ukuze South Africa xa izolendisha i-aeroplane uthi oshoyo kwathetha uThixo wathi Benny, this is South Africa, a place of my anointing. Don't play rough. This is South Africa, a place of my anointing. Indeed, we are in the south of Africa. If you're a person is zile electricity. South Africa. Tisot happen to Edutywa. Tisokana njenganani. Tisot Edutywa. Kame mama mandla. Kamoyinwe tonight. Tisot Edutywa. South Africa. Umanyakhangela. Izinto South Africa politically. The engineers for Eastern Cape. Ubanijonga lento kwa Inkulu yethu is the Eastern Cape. Ikwenzeka politically registers ikwenzeka kwamoya. Ndimambeni abantu baseDutywa noma ngathi ndiyajikeleza nje benifuna niyibone lento noma niyiqonde the anointing is here. Ilandabiswe ibelekiwe isasabesha yehlile but yule Sathana is South Africa ayiphuzuzelisa imabantu base-Afrika base-South Africa abazwangabo abalithemba likaThixo in the entire Africa. Break the silence, my Christ. Break the silence. Break the silence. Details on Moses. You don't understand the sound. Everyone, I'm not expecting those to do or also undermine. I don't expect those to do also undermine. Lento banwele ayoyasemthatha njenganditi ise-South Africa kodwa i-Eastern Cape kunento ubangaba iqonde the other 8 provinces zilinde mina ukulala kwamakrestu ase-Eastern Cape kuafetha the entire South Africa. Nawe Edutywa awulinane. I'm here for the first and the last time. I'm talking. I'm kwang befundisi. Ngeke kwang. I'm here for the first and the last time. OngaseDutywa, ongaseyibamba, ayifuni Madikiza, Idutywa,
I've never preached this. Why does this shumaila up? I've gone places preaching the gospel, but Idutywa, uThixo ndike impendulo ye question yami yeminyaka ndisindiswa kuthiwa imvuselelo enkulu yeza imvuselelo ingathi sizawuthi sife sonke imvuselelo enkulu yeza izana ntoni kwanyanzelwa mandibuze uba kanye yintoni le mvuselelo enkulu. Is it a big crusade ex-Hamba? Nasedutywa ndithi imvuselelo enkulu ekudala abantu bayilindile ifikile. Ake sifunde le mvuselelo eBhayibhelini ndibe nescripture noma sinye ndiloxe kakhulu. The book of Matthew, chapter 24, verse 14. As a man, we are behind the times. Ibandla ngoku bekumele focus kwiscripture ezintathu andisho asifunde ezinye. Bekumele ibandla ngoku sixoxa ngoMatthew chapter 24. Bekumele ibandla libhizi the book of Daniel. Bekumele ibandla libhizi liphithotha the book of Revelations. Andixoxe bazalwane sizoyithetha as a process. Manako i-challenge endinayo whenever uThixo ezisa ipower through a message is a long message in a receiver. Nothing beyond. But when Satan does not know exactly the plan of God, but of man and God, once upon my ibandla, ipower releasweyo aliyiboni kunyama ongeza amandla to fight more so that singayiboni into privilege ekuthi esandleni. Then intshumayelo ayikho intshumayelo engamkholisi uThixo. But not every message is the message of the hour. What is the difference between the message of the hour and the ordinary message? The ordinary message, but I know power against the spirits. To preach in a status quo. Come on, abantu obakhuphi kulento, but we are banceda. But the message of the hour, the message of the season, the rema message is an amandla. Imimoya ayikwazi kumelana nerema. So let me bring irema in Idutywa, the message in amandla angenako Satana ukumelana nayo, the message of the kingdom. Confident. Chapter 24, verse 13. Yes. Verse 13. Ke onemezelelo kodwa ngoba sempheleni lowo uyakusindiswa. Verse 14. Verse 14. Zaye ezindaba zilungileyo zobukukani ziyakuvakaliswa kulo eliniweyo liphela zibe ukugcina
ubuza imvuselelo enkulu ibhalwe nangivese imvuselelo enkulu iyeza thandazo khona sayona mna andihlabeleli ndiyayivula yayimimoya yasedutywa ayinako ukunyamezela lo myalezo wemvuselelo enkulu ekudala ilindiwe kodwa nasedutywa seyifikile kofunele vese emvuselelo enkulu zaya ezindaba zilungileyo zobukumkani ziyakuvakaliswa kulo eliniweyo liphela. Ibambe mfundisi Madikiza phethuphini besingashumayeli sishunyayelwe mangwele indaba ezilungileyo futhi andinamona sisashunyayelwa nangoku uvula ithelevishini wofika kuthilwa iBhayibhile echazibana lapha indaba ezilungileyo siyashumayela kodwa umahluko sishunyayelwa outside the kingdom. That's the last revival. Because welcome to this gold. Devil does not care. People are going from Genesis to Revelation as long as you are not preaching the good news of the kingdom. Listen to me. There are two kingdoms. There's a kingdom of darkness. There's a kingdom of light. Number my party Bible. Babubini, babubungani, iBhayibhile, iyaphatha. Kodwa umahluko oshumayela enkulu, eshumayela bona, bungaphakathi, babubungani. That's the revival. Ibenzela abantu imali abantu bahamba ngemoto zikanokuthi abantu bane-makeup tattoos abantu banemanawe wabo abantu banenkonzo zabo kodwa owabokumkani akanabandla ibandla lelikamoya oyingcwele yelentodusithi kushunyayelwe kodwa indaba ezilungileyo zobukumkani kungoko shunyayelwa zona yonke
let me take him to introduce higher power to introduce the kingdom of God in the city of Idutywa. Prepare yourselves. Bangwane. Disakala ushumayela. Songena ngomso. Position yourselves. Ongamamkela sabaleke zapha. Khona into ezakwenzeka tonight. Bangabukhona into ongasindiswa bangcwele. Abaleke zapha. Umuntu ongasindiswa. Khona into ezakwenzeka. Andifuni silwe nabantu abangakabi nayo inkosi. Sizolwa ngegama layo. Sizofela igazi layo. Ungaliseli ngetyala. Ongasindiswa abantwana bezapha ndiyamcela. Ndiyamcela umuntu ongasindiswa abaleke zapha. Ndiyamcela umuntu ongabunayo inkosi Yesu azapha. Stage number 2. Bangwane. Sijobhekile. Uqala kulo. Sebani. Amen. Uqala abantu kumpostile. Waba manikhombe kuone ndithi. Sijobhekile. Njengabantwana sibe nochaba olungazange labayinyama. Onko lwabayinyama. We need to be in the spirit. How can one, a man of flesh and blood, be in the spirit unless we repent and confess our sins? Ungashingesimani asigcwale holo senze inkonzo ye repentance and confession. Sizawule emveni yebo ngakho ubonanga namntomile indlela emini noba ungumpostile inde imini ungonanga, noba ungumprofeti inde imini ungonanga, noba kuthiwa uyi-intercessor inde imini ungonanga. Ake simbize bangcwele, ake senze inkonzo enqabileyo emabandleni. Amabandla umoyingcwele ingathi akasebenzi nje, usathana weba lenkonzo yokuzihlambulula. Let us repent and confess our sins kuThixo. Bafana bam be serious kundawo. Uba umuntu omtsha, there are so many mistakes onokuzenza during the course of the day. Bangapha abantu bamoshileyo, bangapha abantu ocinga uyabathanda kanti
unetyala kubo. And bangcwela ngeke umserve uThixo ungenaxolo. Ngeke umonelise uThixo ungenaxolo. Awukwazi kuba nothando ungenaxolo qala. Because there's a connection between love and peace. Ngeke ukwazi ukuqalephi phakathi kwelove nepeace. Uzidinga zombili. Noba iminyaka unomuntu ombamba ngenhliziyo sizolwa noSathane. Izixhobo zakhe nazi ngomona, inhlelendwane, amathuku, zonke izinto zizixhobo zakhe. Ngeke ulwe noSathane usaphethe izixhobo zakhe. Let us do away with the weapons of darkness. Let us do away with the weapons of Satan. Yintoni esiyenza abangcwele? Siyazihlubula kuba sizawulwa naye. Asikwazi ukulwa naye. Sisenezixhobo zakhe. Omsindo, omuhleba, omimulo, omuxhoka. Zonke izinto zizixhobo zakhe. Let us do away with his weapons before we fight him. Siyoyisa tonight. Siyoyisa tonight. Siyoyisa tonight. I feel the anointing of the Holy Spirit is too much. I feel the anointing of the Holy Ghost is upon this place. Is in us. Bawuthi olele ndonile ngokuthetha, ndonile ngokucinga, ndonile nangokwenza, ndihlambe egazini lakho eliqabileyo. Yes Lord. Bawuthi umntwana wakho noko ndonile, ndiyalile ndithi kuwe bawundixolele. Hlambulule mzala wami. Cleanse yourself. Cleanse yourself. Cleanse yourself in the pool of the blood of Jesus. Cleanse yourself in the pool of the blood of Jesus Christ of Nazareth. We are more than conquerors. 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 So you see, hainamandla wethu. Not by my power, not by my strength, but by the power of the Holy Spirit. Already sinahlangana nabantu abamlenda ukuyo sizokwenza inkonzo spiritual warfare. I believe wonke umuntu seyixolele uThixo. Asikhongozele kanjani ngokholo. Khongozela ngokholo nje. Just by faith, khongozela ngokholo. Lord, I do this through your faith in me. I believe in the powerful and the precious blood of Jesus Christ of Nazareth. I believe in your power. When I stand in the gap, masilisele Thixo olegazi ngokholo phambi kwabasinkeli isihloko siselise igazi moyingcwele ngokholo. Yes Lord, I thank you for this precious blood of Jesus Christ. Masisele igazi ngokholo sele njalo ngoba uyenze noma uyazi lento ngokholo. Drink the blood of Jesus by faith. Drink the blood of Jesus by faith. But they are all about to study us. I'm a history Yako Gawasio. Welcome to a history. This was a man. Once you drink the blood of Jesus, all poisonous things in your stomach. This is a man. Sanicas is a healing blood. Is the healing blood of Jesus Christ. Likona bangwele. Yayiboniswa lento nasemmoya. Asilisela ngokholo, silisela nyani kwamoya.
Secondly, asithokozele. Bangona nasingena namhlanje sifuna ukudestroya umbuso waseDutywa. Says the coup d'etat spiritual. Umbuso. Thixo. Isincwane sengalo ngaphandle. Sosingcwazele ngaphandle Thixo. Sizohlamba ngalo igazi siphuma umkhosi Thixo. Siyolwa namhlanje ngokholo. Prophetically and in action. We want to destroy ama-stronghold aseDutywa. Indawo ezibumnyama abasebenza kuzo le dolobha. Igazi linako ukufika ngokholo lethu. Thank you Lord for the precious blood of Jesus. I know why I said that. I will tell you why I said that. Sihlambe sesiwonke sihlambe. Behlamba nje kana ufusha ufaka amasihlambe sesiwonke umzimba wakho wonke nje. Yes, sihlambe umzimba wakho nje wonke ngokholo yenzeka abantu. You know, I was telling this guy to tell us umama oyinento yokubi aphesikele sakhe engafumani abantu banabantu ubanjiwe. That is sala faith now. Walisela wafumana amawele. Because siyavala isibeleko somama. Kodwa igazi likaYesu licontribute all the organs of our bodies. Ingathi nasenza spiritual warfare kanti it's your healing in disguise. But when the book of Ephesians chapter 6 from verse 10 says asikwazi ukuqala bangcwele wayesenza lenkonzo ye-repentance confession. Usathana izixhobo zakhe umona amathunku okuxoka umulo uhlexezo zonke into sizenzayo izixhobo zakhe ngeke umlwe usathana nangesixhobo sakhe uphumelele. When we cleanse ourselves, Lord uThixo uready. Bangcwele, don't condemn yourself. The spirit of condemnation has put you. Umoya will never condemn you. Yes, after you have repented and confessed your sin. That is why we tell about to get Kulan Bazalma. Kulan. No, this is the essence of it. Now, Udada, Bekon is process in up to the end. Then I would go privately. Uthixo immediately amxolele. Ayo awebone now nizobotshwa ngumuntu ogqibe noThixo. Dlula emntu. Spiritual maturity. I'm teaching you to be spiritually mature. Dlula entweni oyibonizwa ngumuntu. Don't cling there. Kodwa the moment enyuka ulile uThixo usabambe lanto ubambe yakho ukuthi yakhe. Baba Nkosi. Sizolwa. Sizomsipenda khona. Silwe naye sikufuna ukuthi. In chapter 6. The helmet of salvation. Where the helmet of salvation is in all sosindiswa. Faka makarapa. Siyolwa nyani batho. We are fully armed. Faka makarapa. Mopaqile enhloko. Put the breastplate of righteousness. Faka isigcina sifuba sathona sokulungisa faka. The breastplate of righteousness. Faka. Ilana fika phema police lapha ngaphambili. Dubula banana. Rubber plate. Proof. Ngezansi. Faka ibhande elikhulu elisixexwe the girdle of truth. Sinxibe esinqeni sakho. Nxibe ibhande esinqeni sakho. Nxibe ibhande lenyaniso esinqeni sakho. Ngoku yezinyaweni. Alapha unyuse ezabhuzi sevangeli kuba siyavangelini ngoku siyoyilwela ivangeli bacwela siyoyoqupha by force and by fire siyoyoqupha amadodana ledolobha awumayithi umsebenzi siyoyoqupha i-evangelism
Idutywa ebesele yebiwe siyayilanda by force and by fire wearing the boots of evangelism. How shifting ngaleleka selento khakha lokholo sipethi khakha lokholo ayinkosi yami ngicela mamngozwana ngomso singayibali shofa sizoyiphinda lenkonzo ngomso ndifuna umuntu before siphuma ngcwala into ozothi blow the shofar azapha because siyiphatha ngomso umuntu okwazi ukuvuthela ishofa ebandleni lakhe because apha siyoqala sizofundisana izikills as the body of Christ to fight our common enemy, death. That's the right. Phatha iswethi yakho, phatha isoti yakho. Khoyintweni segazini Madikiza ndifuna uvusa igazi asibaqabele emkhathini libe livusa igazi. Be ready for more. Be ready for more. Mamela ndikuphe isixeko sinendawo ezi-6. Isixeko sinendawo ezi-6. Sizogomba sityabuzo zoyi-6 masiqale kumagqwirha ahlangana ngasempumalanga. Noma kuseshop, noma kusemzini, noma kusesikolweni, wonke amagqwirha apha Idutywa ahlangana from the eastern side. Ngicela ukhuphe into nayo ifune evolovolo thumela ngakuyazazula uphosa igazi uphosa umlilo uphosa idynamite ndawubona 7 times konakale ngase-east. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jobantwana, I'm quoting the scripture now. Psalm 107 verse 20. Wathumela ilizwi liyathunyelwa. Psalm 144. Makabongwe uYehova ulofundisa izandla zami imfazwe iminwe yami ukulwa. Be ready. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fire the faith. Walk on my preparation. I operate east. Walk on my satanist. Walk on my grief. I operate east. See a fire is. The blood. We are the Mahatin. We are the Nisri. Walk in this Hamba. The feeling of me the Buddha. Walk on my Kalanga. We are born of a Rino. We are born of a Satanist. We are born of a Revelation. Ayasha. Tumuna makazinsa fainkana. Tumuna makazinsa fainkana. One, two, three, 4, 5, 6, 7. Fire that's the west. Tumula my grief. Tumula my power. Tumula my Satan. Boga my tweleo. Ikasha maboni pelile. Aba twelele kawe. Aba twelele businesses. So good business. Ezimenga mayeza. Siyaphelele Idutywa. So good business. Ezimenga uthi. Siyaphelele. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Fire that's the west. Let come on yes. Fire that's the west. Let us live yes. Bayacha. His trouble. See our shaker. See our salisa. Let come on yes. When Vangeli. I say north.
Naba ngasenothe naba ngiyababona naba ngasenothe 1 2 3 4 5 6 7 dubula amasathani ayazika amarevelation ayazika siyenza ngegama likaYesu siyenza ngegazi likaYesu sifetha ngegama likaYesu sidubula ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu dynamite sifaka dynamite sifaka dynamite sifaka dynamite Yakushumba izindawo zabo bayatsha ziyapheleka siyabundoza Edutywa ngegama likaYesu siyabundoza. Do it for Jesus. Sibuyisile nasiye nasesawuthi bangcwele yekhona ulevele lwandle siyekhina kuganyana lwandle 1 2 3 4 5 6 7 power bayaziva izithole yenzela nyani bangcwele yenzela nyani umdlalo siyadubula babunjelile siyabaqinisa. Apostolic anointing is upon the city. Apostolic anointing upon the city. Apostolic anointing upon the city. Apostolic anointing upon the city. Bayasha. Sibuyisile bangcwele kunendawo ezimbili emhlazintathu sizidibanisa zontathu uphansi kolwandle because iyayidutywa noba isesenta inxumene nogatyana amathemana aphuma lwandle angene kugatyana aphokele Edutywa. So bethini umoya selwandle sibethini umoya semadamini amanzini sibethini umoya phansi komhlaba esuke emagcweleni so idibanisa sikhoma phezansi cause sobe sezansi amangcwaba amanzi ilwandle sikhona bangcwele nidukule amakhompyutha ahlala la ndawo izinto zenu zizozonakala ziyakhompyutherizwa niyamonitharishwa phansi kolwandle niyamonitharishwa phansi kwamanzi but nifumana chance siyeleni khawule zonke ezandawo gxilisa nedynamite utshama khompyutha makusebesithi imaterial yethu icheya phela 1 apha phansi 1 2 3 4 5 6 khompyutha ulala 7 ulala dubula namakhompyutha ekubhala abantwana benu ekubhala amakhaya wenu dubula bulala zonke ngegama likaJesu bulala zonke abantwana bakho mabasinde izinto zakho mazisinde yonke imimoya esebenza amakhompyutha yaphansi kolwandle yaphansi kwamanzi yaphansi komhlaba Edutywa iyatshabalala iyabhala distraction in the name of Jesus. Distraction in the mighty name of Jesus. Distraction. Jana come in. Masipangwa sezizwe uDaniel yabanjwa isipele sakho sesifikile sibanjwe ukhathini apha phezulu where this place sinama principalities sine powers and authorities sine rulers of darkness sine wicked spirits in heavenly places so the demolish us all with one voice. Let us call a person. Hey, you want to get up? You want to get up? See how far? You come here. Yes, 6. Take. It's one of our knees. But when I went to a cage, as was I so to place the Panama, Sifuna Police Yabakon, Kunga because the place you have a vacation to.
ngegama likaJesu. 1 2 3 4 5 6 7 dubula magazini ikheshi apho siyama khona sivale imingcele ehamba ikheshi zaseDutywa azizudlula ezaseDutywa ezaseMthatha ezaseWillow ezaseNtongo ezaseNgqamakha lezi zidlule umhlaba waseDutywa ungcwele umhlaba waseDutywa ungcwele lezi zibhabhi ikheshi eDutywa mhlaba waseDutywa sibhakabhaka saseDutywa yizizwe likaThixo mhlaba waseDutywa sibhakabhaka saseDutywa yiva izwe likaThixo sibhukuka umbuso kaSathana mbuso ndini wabumnyama eDutywa siyakubhuluka tonight uyaxoka Satan you pack and go you leave Idutywa for Jesus you leave Idutywa for Jesus you leave Idutywa for Jesus ayikwenzelile bathu njenga nasi bashiye zijinga sizakho thatha ngokuthatha ibize ngegama thatha into zakho nasi bazishiye zijinga zixele izinto nazi into zakho zathinjwa iminyaka esezikhweliwe thatha into zakho ngegama likaJesu take your property take your property take your property take your portion take your job take your job take your job take your property take your property take your property in the name of Jesus thatha into zakho uba ngaba ngumntwana wakho mtsale uba ngunyana wakho kwiziyobisi ubiza ngegama uyamkhupha usister wakho kwiziyobisi uyamkhupha ubrother wakho umbiza ngegama uyamlanda umtsala uyamkhupha biza umama wakho ngegama biza utata wakho ngegama biza abantwana wakho ngegama babize ngamagama bayaziwa biza inkosikazi yakho ngegama biza umyeni wakho ngegama igama lakhe liyaziwa uThixo biza ngegama lento oyifunayo yonke ngoba lento oyifunayo yonke ngoba lento oyifunayo uthathe ngoba yonke lento oyifunayo build by your own build your house drive this car yibize ngegama lemoto ungathi imoto biza imoto nileqhubayo thatha lemoto yakho kudala ilindile bekulinde wena by faith take your property take what belongs to you tata sibulele Enkosi bawuxelele enkosi somandla siyabulela Thixo nentaba ndangale ngokuhlwa Thixo namandla usazibonakalisa Nkosi amandla akho Thixo sithemba beJehova ukuthi kwenzekile konke Thixo ngcwele obekuthethi kwephezukwale ndawo Nkosi konke somandla esibe simcela Thixo kwenzekile Thixo nentaba siyacela Nkosi sisazophuma Jehova sithi bawo ngcwele hamba nathi Thixo ngcwele sisaye emakhaya wethu uhambe nathi Thixo ngcwele uhlale Nkosi Yesu lakho Thixo ngcwele belikhiliwe phakathi kwale ndawo izwi lakho linamandla Thixo lihlale enhliziyweni zethu somandla sihlale sicabanga ngalo Nkosi usibhilise Nkosi umkholo wakho Thixo ngcwele usomeleze Thixo ngcwele ngamaxesha onke sesingekho Thixo phakathi kwale ndawo sesingahlangananga phakathi kwale ndawo kodwa wena somandla uhlale usivuselelo Thixo ngcwele ezintweni zonke somandla siyabulela ke Jehova namhlanje sithi kwenzekile konke somandla okuyintando yakho Thixo empilweni zethu ngalo igama lenkosi yethu uYesu Kristu
Amen. Sisake moya yejoy bagcwele manje siphethe uThixo okuphume